aprangsi media bitung nili tunglong dak an nangapali pot alang li tumhan kiru pipar piklo adim lake baisnong surukothar mondol office hemalong kasi lalo nili tum pini ladak labangso office long kang inang kok alam thebang ke patumi sarika terang pi alangli kaningje alam surukothar mohila mondor vice president pen alangli Congress sananingkang samsi pen si BJP long kidam palam thisi nili tumpini puthot labangso press meet bang inang koklo kasi ahok pe dalam mangke alangli ke kudam lo kulodang te BJP amunit lasi malom so por nili tumlong Congress nanchipa ogdun lapuson lo lasi alangli nangdun pen sitami manangdun huda sitami alangli ke nili tumlong asakta ka ikipa ve la pen alangli ke nang claim nang kedam dun sitami abe lasi kenilo nili tum nili mondola president pipen nili alangli pan puthot lamboy lo lasi alangli ke nili tumhan Congress pan anong nu mane surukothar mondol mohila pan alangli ke anong nu nangki pi lapuson si nili udampo alangli pan asi nili president pipen pulo je nili tum mohila mondol tum pen ke thangnat ta nili tumhan kaluk sondam abe athima alangli ke nili tumlong dun sitame ajata nang claim don abe ikti pabe asi nili tumke nonpu sitame mohila mondol tumke charjak tip president dadolo VP dado secretary dado treasurer sabta nili tum committee hin penke kaluk sonabi Puthot laku presiden mohila mondol surukothar mohila mondol ahin pen hali tumphan welcome lo nili hin pen nili block president hoita nali tum media sikle tumphan sikle muso tumaphan nali tum ada bapor sitabi ala por nan cipi pot atumphan choro lo lasila hello nili tum atumi kadoka beta Karbi Anglong today long sinili da prangket hekdun long sila tum arong cipi pik ala mass resignation po amining ke prekpi inut bahini baba kya ba inkoi dam chot ke mass joining lasi hala west na thuta chulom khang lo ala isi don lom ke BJP long ke isia fashion lo mane inut bahini do tala tu mass joining popo mane kapaklangi atumi sitame tum kado ka beta thek long prong lo nangli tu media hoye a long pen ki pita thek long lo ha phike mane do hai sita ko mane chine la sike thek long lo ra bangke ala sarika terang pi pulo se hola dakta nangli hoy sikilit ma ko sikarjula hai la sineli hoy sikilit la silit tu mabangke ba english me puke mane non porneli tum pumne hui sarika terang pi ala inut leader takali ala surukothar long la po inut leadership quality ke do arlo sota kali la si alang paneli ki pudami po bang ke lalo alang BJP dun sita la sona drama bangke kurire de naima walam la he pen ke alang li bangke kadogaweta chini alang li BJP pen non helang Congress long nang kidun la pen ke nilitum haladak block along pusitami alang litum arni sibak sitame ke bang bate biting nang kidun la puta theklong le la pen ke ako dak homosti long pusitame alang je actively ke claim puta ave la si ladak pen nili kamunti dam badele ni kabuji dam ke lalo politics ke tunge democratic country majok tambe la so party ta dun po la so party da lopa si as a worker alangke as a worker be it in Congress or be it in BJP alangke no Congress worker la si alang personal opinion nona por alang apine akisung do mane akisung johang dam pen BJP nang dun po anon lom ke BJP long kadoka beta theklong lo it is not about only Bukajan Surukothar or Dipu lake across India la tumke tangka pensi ajata BJP tumke kam ke claim BJP tumke muni to tumphan poisa
loop paklang po. No, recently sa tamili tum kadoga weta theklong lo surupathar within the period of code of conduct. Alang li tum haladak sarpimar tum han tangka suri kep kep PPNC hala vote loop ka paklang. Lasi halahai kado kabe nationally tum lahai kabuji dun kachini dun pen within my understanding laki alang li tum poisa pene suri po suri kia papansi alang tu muheta mane ta towar long tanang thanu na tum do abai do lak thom to hoki pi pu lasi poisa lak thom along dakle politics ke kiba kali ni politics thek ba ni sia party long ni ki claim ki neji pu kali lasi nitum thang daning oi e pen ke mo lapu etum sropothar mohila president hoi api pen sitami alang li chethan lo je nitum ke dake nitum thang akelo sabe alang sarika terang pi etum ladak pen dam jui ke lasi as a block mohila president sitami neli tum ki thek dunlong pen sitami alang actively kami claim butawe lapen ke meeting hai sitabe parju sitame dunde kusi alang tumbang nang pacini lo lasi lapuan bela laso alam klar bate surupathar lo ke congress avelo ba inut bahini belo alam si non ba nilitum lam klar rata tum manghu daji kusi nang litum media bitung dum hantame nang johang iglo lapuan belo nilitum alam lasi ardong ku bangke VP situ stame alang li dam ju sta nili tuma committee long ke president ar pulo ke bisi bang phodu alang dam ju sta nili tumong bang tidola eke alang li pu bangke bang harui sibala bang phop le he poi pistami nili tum ge thek long lor bangke nili tuma muni long thek long ke bahini be thek long mong la kiba alu kichipidam sohuta halada itum hala suren sarta ninje dun la purbom sinili theglong anglirum theglong tahai la so bage hada ke 54 something seta akale signature ke doke banget thombe so it is totally a making kusin tumbange pure nang halada amuni ledo te signature piteke ta ala thumbprint ke dopo mate lasi lahai bangke making lo kusinili tumke angli tum hoi mane katbeng long arat apan jasebe tum surupathar arat tum apan pachini iklo Surupathar Mondor Congress Grand Body hoi penili nali tumlang lam the sini lam klar ako kiti pondoi panse ma thatula patumi apor non he jongli tumangil than ponlong sarika terangti alangli Congress along resignation cipi tanglo kusi hala bangso ka cipi adim angke sarika terangti alangli polling station lake thonglok be writing hello apenalang li kanije ta kang ethetheni halam the lo posondo Surupathar ang kangang bong 22 nong Surupathar ang kangang bong ke Congress abi pinlo mate kom olo kusi alang li kiputeka asinil tum thegum thulong lo hala bangso news alo hatamin tum thek thulong lo lakya tum ya porot kiduna bangke hala dak thongno be right wing a polling station along pense alang li tum inut bahini akorte lapen angila tum se hala bangso dim long amen klang poncho bad baki ong dung atum gota hai mone tamela ong dung atum bangke nil tum ke theglong atum bangke lalo nili tum amunit kali hala bangso munit atu aprang ko alang li tum ke claim APSLC si ke claim APSLC dat pen ke agali BJP se aprang si alang li tum claim lo apen ang bong APSLC join lo apen non apia ko BJP se join nun tudi apan se alang li tum kapo apo sonom ne ase kadoga venil tum Surupathar ang kangalo 17 PS ko 17 PS ang bong pen bangke along tin PS long ketame nili tum committee joglim ben sinil tum do wetland tilklong lang committee anta la salang li sarika terang pialang li kaninge takang Surupathar arat along Congress awitang lo bukaninge bangke la bangke nil tum ahin pen bangke alang li palestine tin rempon lo atheke kopi podma li putang nil tum torota polling station lo ketame nil ta committee tilklong pe
nil tung seng pon long lang nili ase general secretary hoi tung si labangke nali tumalom an pon la se kado gawe suru thala rat an se tame kamang hu heda je pan no sinili hen ta ko patini pon an helo milan